Дыууӕ азы размӕ Зилгӕй райдыдтой фӕндаггӕрон сервис аразын. Фысымуат, хӕрӕндон ӕмӕ артаджы станцӕ. Хуымӕтӕг хъуыддаг, фӕлӕ хъӕуы цӕрджытӕ дыууӕ къордыл адих сты. Иутӕ арӕзтадыл разы сты, иннӕтӕ та йӕ ныхмӕ дзурынц. Объект апарахат цӕрӕн хӕдзӕрттӕм хӕстӕг. Ахӕм сыхаг се ппӕты нӕ хъӕуы. Хъуыддаг суанг тӕрхондонмӕ бахӕццӕ. Уавӕр равзарыныл бацархайдта нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Земля выделялась какой целью? Фыццӕгӕм уӕладзыг ӕмӕ ӕфсӕн бындур. Ахӕм у фидӕны фӕндаггӕрон сервисы цӕттӕдзинад. Куыстытӕ райдыдтой дыууӕ азы размӕ, фӕлӕ сӕ ныртӕккӕ баурӕдтой. Ацы ран уыдзӕн фысымуат, хӕрӕндон, хъуамӕ дзы уа артаджы станцӕ дӕр. Фӕлӕ йӕ саразыны фарстайы къуылымпыдзинӕдтӕ сӕвзӕрд. Ардӕм цӕрӕнуӕттӕ хӕстӕг сты ӕмӕ адӕм дыууӕ дихы фесты. Иутӕ разы сты арӕзтады ӕууӕлтимӕ, иннӕтӕ цӕхгӕр ныллӕууыдысты. Нӕ хӕдзӕрттӕм хӕстӕг нӕ артаджы станцӕ ницӕмӕн хъӕуы, зӕгъгӕ. Против, против, все против. Уыцы соседи дӕр против, ацы улица дӕр против, все против. Сывӕллӕттӕ куы къазай, уидар нӕй. Куыстыты ӕххӕстгӕнджытӕ фидарӕй дзурынц, фидӕны фӕндаггӕрон сервис ӕдас кӕй уыдзӕн, уый. Проектмӕ гӕсгӕ йӕ алфӕмбылай айваздзысты ӕмбонд. Ӕртӕ азы размӕ Рахизфарсы районы администраци арӕзтад райдайынӕн бар радта, фӕлӕ уый фӕстӕ сӕ уынаффӕ аивтой. Отменили по надуманным каким-то основаниям. Цы аххосӕгты тыххӕй аивтой сӕ фӕнд, уый нӕ зонын. 2002 азы апрелы нӕ хъаст тӕрхондонмӕ балӕвӕрдтам. Уым администрацийы архайд банымадтой нӕ закъоныл. Рӕстдзинад у мах фарс. Тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ администраци хъуамӕ радтаид арӕзтадӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ, фӕлӕ сыл цӕмӕндӕр нӕ тагъд кодта. Нӕ къухы ӕрмӕст 2000 фыццӕгӕм азы 16 ноябры бафтыдысты, фӕлӕ та дӕс боны фӕстӕ сӕ фӕнд аивтой. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компани курдиат балӕвӕрдта амалхъом адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕгмӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ проект районы социалон-экономикон райрӕзтӕн ахъаз уыдзӕн. Фыццаджыдӕр цӕрджыты сифтонг кӕндзысты 40 куысты бынатӕй. Уӕдӕ афӕдзмӕ йе фтиӕгтӕ та ӕппынкъаддӕр 5 милуан сомы. Афтӕмӕй бынӕттон бюджетмӕ ӕппынӕдзух ӕфтдзӕн хъалонты рахынцӕнтӕ. Ам куыстон, мӕ баурӕдтой, ӕвзӕр нын нӕ уыди. Ам мӕнӕ сыхӕй дӕр бирӕтӕ, иннӕ сыхӕй дӕр хъӕуы бирӕ ахӕм мӕгуыр адӕм, кӕмӕн дзы куысты бынат уыдаид. Се ппӕт тыххӕй нӕ бон дзурын цы у, кӕй фӕнды, кӕй нӕ фӕнды. Фарстайыл амалхъом адӕмы бартӕ хъахъхъӕнӕг ӕмӕ районы администрацийы сӕргълӕууӕг кусынц иумӕ. Понятно, закон на стороне предпринимателя, но когда есть какие-то переживания, да, переживания есть, потому что это непосредственно близость там, к частному дому. Ну, это все надо просто объяснять и доносить до людей. Администрацийы хъусдард цӕуы куыд амалхъомты, афтӕ цӕрджыты фӕндтӕм дӕр. Уӕвгӕ кӕронбӕттӕны уынаффӕ рахӕсдзысты Рахизфарсы районы тӕрхондоны. Проектная, несколько раз проектная документация была, рассматривалась. Она соответствует требованиям градостроительного законодательства. Проект прошел экспертизу, в связи с чем повторно было выдано разрешение на строительство. Однако жители села опять возмущены. В связи с чем в настоящее время решается вопрос в судебных инстанциях. Документы в порядке. Под давлением жильцов, которые заняли принципиальную позицию, администрация выносит постановление о приостановлении деятельности разрешения на строительство. Начали разбираться. Я думаю, что в правовой плоскости конфликт будет разрешен в ближайшее время. Наша задача послать четкий убедительный сигнал всем участникам конфликта, администрации, жителям, что развивать село надо. Ныхас ӕрмӕст куысты бынӕттыл нӕ цӕуы, фӕлӕ хъалонтыл дӕр. Фӕндаггӕрон сервисӕй дарддӕр амалхъомтӕ фӕнд кӕнынц хъӕуы социалон объекттӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ спортивон фӕзтӕ саразын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстоны хабӕрттӕ.